Tak, Maszka, sama, piłeczką, tak. Tak, nie ma gdzie Leksa gryźć? Nie ma gdzie gryźć tej dobry? Widzisz jak rodzice rozrabiają? Potem ty powstałaś. No, Leksia, łapaj pieska, łapaj! Łapaj pieska! Łapaj pieska, łapaj! Łapaj, łapaj! Dupka w dół idzie chyba, o, idzie dupka w dół! No. Maszka, nie wtrącaj, im się tak się fajnie bawiły.